Od mojego dziadka w zasadzie to co zaczyna od dziadka Roberta. Od dziadka Roberta on pierwszy bot budował już za kawalera, ale później budował bot w zasadzie kutra w 1920 roku ze swoimi bratinami, 19-metrowy kuter. To był budowany w Jastarne w Polsce, to był początek. On jedno godol, że bieda nauczy człowieka wsiadć, nie? To były pewne lehej czasy. No a kuter musiał być, by to wiadomo, to warsztat pracy, kujdu raboka. I tak to zaczyna. A jego tatk, Paweł Struk, robił remont. Jedno coś przebocem mógł zrobić, taka złota rączka, nie? Ale tak richtig to dziadek Robert zaczął budować błotę. To było przed wojną, a po wojnie też budował, a to były wszystkie błoty takie żeglowe. Bez motorów, do przecież pełne cię przeszli motory i one te budowali błoty z napędem stacjonarnym. Tak to możemy rzec pod motor. Próbowali kiedyś rechować te błoty, ale to po prostu w jedno pomylano. Jedno było pomylone. Tak, teraz my tu robimy takiej dopasowani w randzi seł. To jest ten whipklot, co wyblożono to ta bełta, dej przyjdzie do geura, a te też lejst, to wszystko to są dwie whipklot, ma to tak godą. W ramdzie są dębływi, w jedno w boce konstrukcja szkielet to jest dębływi, tak? To jest cilplunka stejwe, przejdno, wslejdna w ramdzie to jest w jedno dębływi, by to jest twarde, to jest dębływe, a poszycie berte. No kiedyś te boty były budowane z dębływi też, a dziś na tej modrzew, nie? Bo to nie jest feszczerski bot, to nie darło być twarde bełte, bo te boty, co były budowane rebokum, to były cały rok faszowane, a czasem w lodach, te bełty musiały być twarde. To narzędzie to są dwie ciosla. To jest prawda, że to jest po moim dziadku już. Ja wprawiony w to ciosło, i to tak richtig w ręku fajnie leży. Ciosło jest tak richtig dopasowano w ręk, dopasowano bełt przy stejwach, bez tego to ani rusz. W ogóle tych skutników w Jastarne, w ogóle na półwyspie to było full. Czy było dofasiowano, to nie fasiowali, a czy nie było dofasiowane, to nie budowali buty. To tak było pełno na pełno. Dziadek Robert też był masiopraji, też fasiował, tatk też fasiował. Silniki stacjonarne wyparły żagle, tak? Wyparły żagle i ojciec budował przeważnie łódki z napędem motorowym. Ja jak się uczyłem, no to miałem to szczęście, że trafiłem na taki czas, kiedy to rybołówstwo jeszcze było dość prężne. Tych ryb tutaj było jeszcze sporo. Uczyłem się budować łódki właśnie te silnikiem stacjonarnym. Ale jak już rybołówstwo troszeczkę upadało, to budowaliśmy łodzie żaglowe. Były takie pomiędzy tymi łódkami rybackimi przewijały się łodzie żaglowe. One nawiązywały do dawnych pomeranek, tak. No i tych łódek sporo tak pobudowaliśmy. Te łódki motorowe już, jak weszliśmy do Unii Europejskiej, to przepisy się zmieniły i rybak już nie mógł mieć drewnianej łódki, musiał mieć stalową lub z laminatu. A ja wróciłem do tych łodzi z okresu międzywojennego, do tych łodzi żaglowych, wiosłowych. To jest piła taśmowa, na której wycinam linie krzywe, czyli wycinam planki. No jest podstawową maszyną, nie? Przy budowaniu. Model tej maszyny otrzymał w Paryżu w 1900 roku medale, potem w Chicago w 1893. Znaczy najpierw w Chicago, potem w Paryżu.
Ostatni bot był budowany może 8-9 lat temu, taki typowo dofeszowany. Nie? To te boty są widać w Kysfelce, ten jeden we Wieldziej Wsi, a ten trzeci był do Uści, mi się wydaje. Wranga to jest część ta dolna ożebrowania, natomiast tutaj jest łączona tutaj jakby drugi element tej wręgi i to ma swoją nazwę po kaszubsku Eplunga. Tak? Listwa, która jest tutaj wzdłuż środkowej części poszycia, to jest Frankbeurta, Slejdnobalka, ta deska szeroka pod ławką to jest Ślepdechta. A plichta to jest trójkąt, który jest tam z tyłu jako podłoga. Na dziobie taki trójkąt się nazywa Foldbrett. Nie? W trakcie budowy jest maszt bok, czyli cęgi masztu. Tu będzie osadzony maszt, świetkasta z mieczem wahadłowym na stworzniu. Szerokie łódki najczęściej zamawiali rybacy z Kuźnicy, bo rybak z Kuźnicy był najbardziej wymagającym klientem. Ta łódka musiała mieć swój fason. To nie mogła być taka byle jaka wąska tam coś, tylko że szeroka łódka. I rybacy z Kuźnicy bezpiecznie czuli się na szerokiej łódce. Rybacy z Kuźnicy mieli swoje łowiska nad Rozewiem, tak? I tam jak przyszedł szkwał z lądu, to na tych stosunkowo wąskich łódkach paru rybaków potonęło, tak? Więc stąd wynikło z tego to, że czuli się na szerszych łódkach bezpieczniejsi. O, tak. Tam są wlezioni dejle, zamkli, no to tyle, zamknął już roz, tak. Każda burta generalnie jest najpierw wykrojona o odpowiednim profilu i jest włożona do takiego urządzenia. Tam jest dopływ pary, prawda? I jedna szychta to są 4 deski. Te 4 deski są gotowane w tej parze w zależności od grubości też 2-3 godzinki. Wtedy deska jest gorąca, elastyczna, da się ją ugiąć na tej poprzedniej, już wcześniej dopasowanej burcie za pomocą ścisków takich drewnianych na klin. No i po ostygnięciu ta deska modrzewiowa trzyma tą krzywiznę. Następne kilkanaście godzin trzeba poświęcić, żeby to dopasować. Zaklinkować, to 15 cm jest gwóźdź bity, ucięty, podkładka i ręcznie zaklinkowane. Stąd ta nazwa klinkowana łódka, nie klinkowany klinker boat. Uszczelnianie jest już na koniec, tak, na sam koniec. Tam łódka jest przeklona na bok i jest zrobiony tak zwany shoal laced, tak, shoal dale, taka deska ochronna, która tam szoruje po dnie, bo wiadomo, gdzie zatoka jest płytka. Uszczelnianie polega na tym, że wbija się sznur konopny od zewnątrz, no i uszczelnia się tutaj przy stewie dziobowej, rufowej też wbija się sznur konopny. Tak. Sznur jest konopny, nasączony smołą drzewną, tak zwany dziegć. To jest diktowane, tu łec płytku. Prawda, każdy rabok na zimku był but łebzem waschli, a miał na zimku być nały do już puszczony, te musiał sobie podyktować taki but. To wielka filozofia, ale czas pracy jest różny i wiadomo, im mniejsza łódka, no to te 3-4 miesiące trzeba poświęcić, no już taką 8-metrową łódkę, no to 6-7 miesięcy, plus tam jeszcze zrobienie takielunku, masztu, zaszplajsowanie bardun, więc jest to trochę czasochłonne.
lotły fachu trzeba takiego bakcyla złapać, nie? Że trzeba się w to wciągnąć. Bo jeśli ktoś nie ma cierpliwości i chce mieć szybki zysk, tak, no to nie tędy droga. Tutaj trzeba zapomnieć o finansach, poświęcić się tylko łódce. Nie? Jak ktoś myśli o pieniądzach i jaki zysk, no to ta łódka wyjdzie byle jaka, nie? Że tam zacznie coś pękać i to, a to jednak trzeba podejść do tego z sercem, nie? Że tak powiem, z duszą. Tak to wygląda.